Dzień dobry. Chciałbym przedstawić Państwu obraz, którego jestem autorem. Obraz z cyklu Odpoczynek. Nazywam się Łukasz Lepiosz, jestem malarzem. W obrazach z cyklu Odpoczynek staram się zbudować minimalistyczny pejzaż, taką atmosferę, która, jak mi się wydaje, odpoczynkowi sprzyja. Dodatkowo obowiązkowym elementem na tych obrazach jest motyw leżaka, a właściwie jego kwintesencja to płócienne siedzisko, koniecznie w paski, bo z tym kojarzy mi się taki prawdziwie wakacyjny czas. Mam nadzieję, że i Państwu w towarzystwie moich obrazów udzieli się ten wakacyjny nastrój. Pozdrawiam.